දරව පොක් පෙඩු කදේවි දෙයට ගොද ූදා තකයවෙ උටි බොයි පොයි මත්ත පුටි දැදල් බෝම් පර්කේ දයි තර කී කුරුවු නිතු ගෝලි ම ගෝලි ටොප් ටප් කර ගිලි පොඩු විත ගාදය හැලෝ හැලෝ තුයි හැලෝ ඕ මයි කල් කර හැලෝ හැලෝ කර පෑන් ෆයිට් කර පෑන් ෆයිට් ක Mampus. Halo, mana lu? Halo. Halo. Udah kuji mau ini kalau tuh jangan milih. Udah kuji mau ini asal. Hello, hello, hello. Nah, amar kata pun tak bina. Hello. Eh, biar sudah semua. Tuh dia. Hello. Kaf syaf lor ada itu. Ada ni ke? Oi. Hello. Di mana? Hello. Di mana kiri sini? Mar, mar. Air pas tak bomar. Atas ni. Ada bom. Eh, ini ada parker itu. Jangan tu goli pun bawa. Aduh, dia duduk rumah ni rupanya. Aku datang tu gue libur, boy. Kenapa cek rumah tak?